Pakhatnak ah hi bantukin caan ṭha a kan petu a nungmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. I ka thinlung ah a um tuk cah khan Bawipa nih atu caan ah damnak a kan pekmi hi ka ruah lengmang i kanmah kan tuah khawhmi si lo. Amah Pathian dawtnak a vel a si cah khan Bawipa sunparnak kan pek lai i online a rak zohmi siseh hi a ummi nih siseh hallelujah Bawipa sunparnak voi sarih kan ṭhut bu tein kan pek lai. Hallelujah. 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 Bawipa nih nan zapi te a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Ah, tuzing hi nu caan hman ni a si. Khakha nu lei rianṭuantu siamah le siamah te kan nau le nih caan te an ka hoih ve cah khan an mai hman ding si ko nain kai lawm tuk. Bawipa tuk nih hmailei ah a rianṭuannak ah a herh a ti ningin thluachuah pe chinchin ko hna seh. Nu lawng si lo, pa lei zong hi revival rianṭuantu, Pathian rianṭuanmi nan zapi tein Pathian rianṭuantu lawng si lo, department dihlak nan kan dawt cah kan i lawm tuk timi te kha keimah nih lei in von chim ka duhmi si. Tuzing kai thimmi Bible ca te kan von rel ta lai. A pakhatnak ah phungthluk bia a ngan pali a hme 23 ka von rel lai. Phungthluk bia a ngan pali a hme 23. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Cun hin phungthluk bia a ngan 13 a hme pathum in ka von rel lai. Phungthluk bia a ngan 13 a hme pathum. Na biachimmi kha i ralring law na nunnak kha naa veng kho lai. Ralring loin bia a chimmi nih cun amah lila kha aa hrawh ko. Cun phungthluk bia a ngan 16 a hme 32 kha ka van rel ṭhan lai. Phungthluk bia a ngan 16 a hme 32. Thinhun lei ah a khul a nuarmi cu thazaang a ṭhawngmi nakin a ṭha deuh. A lung a thinlung aa uk khomi cu khuapi a latu nakin a ṭha deuh. Bawipa nih kan zapi ca a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. I tuzing ah hin ka thinlung ta ummi cu Chinchin nih thong a ka thanh tikah khan kan khua caan boruak ning zong kha thong ṭha chim awk dang tete um ko na khin ti nu nu ni te a si tikah khan khua ka ruah tikah hin keimah ka si kho tuk te nu kan dirhmun ka zoh tikah hin a biapi a biapi tuk tiah ka hmuhmi cu kan thinlung put hi si. Nu lawng si lo, pa zong mu, pa zong, nu zong i ka hei hmuh kho tawk te a phi ka kawl tikah hin thlacam tukmi fale maw thlachu an hmu, asilole a cam lomi maw khuaawng an ton ti bantuk khi a thli te khin a phi hi ka kawl lengmang. Thlacam i thlachuah hmuhmi zong a um ve. Cun thla a cam lo nan ti a lungput a ṭha i a lungput a thinlungput a dingmi cungah hin an fale khuaawng tonnak zong a um. Cun mi zeimaw cu ti thla a cam tuk fawn nain a fale lung ah khuaawng tong lomi tla an um cu. Khai te hin khua ka ruat. Atu ka chimmi hi a biapi deuh cu hrin ṭhan lo ca si lo, hrin ṭhanmi Pathian fale ca. Zei ruangah piangtharmi nih hin lungput ṭhat te hna hi a biapi a si khi kan rak thei lo. Biachim i sum te hna i a thlachuah um kha kan thei lo. Zeidah kan theih? Thla cam thluahmah, thla cam thluahmah het chet si fei tu a ṭha maw a ṭha tuk. Natin Bible ṭha te kan zoh a si ahcun Samuel a ngan 16, Samuel kuat khatnak a ngan 16 a hme hlei a hme pasarih ah zeidah kan hmu ti ahcun mi nih cun ti lenglei kha an zoh ee ti. Asinain Pathian nih cun zeiti lungthin kha a zoh ti cu hallelujah. Zei ruangah mi nih cun lungthin cu kan hmuh kho lo cu te lenglei lawng si maw kan hmuh cu. Nan Pathian nih cun hau lungput hi ti hau lungput te hi dah a ṭha i hau hau lungput te hin dah thla chu um. Bawipa nih a kawl cu Israel siangpahrang ṭuan dingah Saul cungah Bawipa a lungtling cang lo. Midang thim a duh tikah khan Jesse fapa le pasarih pumra ṭhaṭha kha thim hna maw? Thim hlah. Tu a khalmi pate ramlak ah ummi pate kha zei ruangah thim? Kha Samuel, prophet Samuel hmang an pei a chim cu. Kei cu lenglei ka zoh lo cu te, lungthin pei ka zoh ti. Hallelujah. Kha zeitluk in dah lungput Bawipa nih a zoh. Chanrelnak, chanrelnak, kuat hnihnak, a ngan 16 a hme pakua. Zeidah kan hmuh? Bawipa mit cu ti. Bawipa mit hi Pathian hi ti. Vulei cung khuazakip ah ai chok, ai chok i ti, ai chok i. Zeiti? Amah lei ah kha, amah lei ah, amah Pathian lei ah an lungput soisel awk a um lomi hna cungah a ṭhawnnak a langhter ti. Hallelujah. Kha zeitluk in dah lungput hi Pathian nih a zoh timi kha nihin ni ah hin keimah thawk in kan zapi te i fian dingah khan thazaang pek ka duhmi si. Voi tampi zei ruangah Pathian le kan i pe tuk ko nain Satan nih kha a kan fir lengmang ti cun atu nai ka relmi phungthluk bia a ngan 16 a hme 32 ah zeidah kan hmuh? Thinhun lei ah a khul a nuarmi cu thazaang a ṭhawngmi hna kan a ṭha deuh. Hallelujah. Kha thazaang ṭhawn i ṭuan thluahmah, ṭuanmi poah min thluahmah kha a ṭha deuh. Thinhon lei ah nuarh dah kha kha si cu. Thinhon lei ah a khul a nuarmi cu thazaang a ṭhawngmi hna an ṭha deuh. Kha ṭuan kawl khuah thluahmah i mun a duh deuh. Thinhon lei khul nuar Bible nih thinhon lei khul nuar ṭha deuh ti cu. Hallelujah. Cun zeidah kan hmuh rih? Phungthluk bia a ngan pali a hme 23 hawi hlan ka relmi ah khan na thinlung kha ṭha tein veng law ti khah khan nunnak cerhti cu a pute ti cu. Hallelujah. Na kawl khawhmi ah khan nunnak cerhti um ti lo cu si lo maw? Kan fimnak na fimnak te hna khan nunnak cerhti um ti lo. Na thinlung ah khan a um ti. Hallelujah. Kha cun phungthluk bia ngan 16 a hme 32 a tang ta khan atu nai ka von relmi khan zeidah kan hmuh ṭhan te cun a thinlung aa uk kho mi cu ti khua pakhat lak hna kan ṭha deuh kha si lo maw? Ka chim theo bu cho nih cun ti Vuanci cho nih hin Chinpi nih an uk ko nain amah le amah aa uk kho lo ahcun zeiti a tang ah vun rel a thinlung aa uk kho lomi cu ti kulhnak ngei lomi khua mu kulhnak ngei lomi van vanpang kulhnak ngei lomi khua bantuk si ti cu kha si lo maw? Tahchunhnak ah Vuanci cho nih Chinpi ne cu a uk nain amai thinlung ai uk kho lo ahcun amah kha a rawk lai tinak si cu. Kan fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Midang uk kho ma ṭha deuh mah le mah uk kho. Mah le mah uk khawh ta. Midang cu thongkhat na uk zongah nangmah nai uk kho lo cun nangmah pei na rawk lai cu. Mi cu an ṭha lai nang kanmah kan rawh cu zei thluachuah dah um si lo maw? Mah i uk khawh kha Bible nih Pathian nih a biapi deuh ti. Hallelujah. Cucaah cun nu kan ca hin zeidah a herh hnga ti khi ka ruah lengmang tikah hin a pakhatnak ah thlacam zong a ṭha, thlacam a ṭha. Thlacam loin Satan ral doh kho si lo. Natein kan lungput a ṭhat lo ahcun kan thlacammi kha kan saduhthah kan fale cungah siseh, kan chungkhar ah siseh, zakhat ah zakhat a tling kho lai lo. Zeicah kan i ven khawh lo ca pei kan kan khua kha kulh lomi kulhnak ngei lo vampang kulh ngeih lomi khua bantuk si ci ca khan Rawl kan ul lai, kanmah le kanmah kan uk kho lo tikah tlawmpal ah Satan nih a fir ṭhan lengmang ko lai kan thluachuah kha. Cucaah cun phungthluk bia a ngan 13 a hme pathum ah khan a ka ai veng khomi cu te a nunnak ai ven si ti. Hallelujah. Ralring loin bia a chimmi cu amah le amah ai hrawh ti. Khua hi ka ruat lengmang. A liam cia zongah kan nu le an rak hring ṭhan he an rak tem. Fale cungah thluachuah u um. Asinain anmah le anmah an i ven khawh lo tikah zei ruangah an theih lo cu ta? Bible kha theih hau cu. Bible ah zeidah a biapi timi kha theih hau. Kan theih lo tikah khan kan thinhon ah kan fale kha va thi va thi ti tla kan ti hna cu. Kan thin hon ah Pathian rianṭuantu nih kan thin hi ngawte hon ah mi tla chiat kan serh thluahmah cu kha zei ruangah kan i veng kho lo. Ven a hau ti kha kan thei lo. Cucaah cun kan thluachuah kha kulh mi kulhnak ngei lo ca khan innka hrenh lo pi khin tangka a tingting inn chungah chio lo mifir nih cun 1 2 3 an lak ko lai si lo maw? Na kawl lengmang mi kha an lak ṭhan lai. Cucaah zeidah a biapi? Thinlung i ven a biapi. Hallelujah. Hmurka i ven a biapi. Kei cu keimah ka si khawh tawk tein a phi ka kawl tikah hin fale thluachuah hmuhnak ding hin ṭuan kawl khawh nakin a biapi deuhmi cu lungthin i ven i lungput ṭhat hi a si tiah ka hmuh. Fale cung zongah thleidannak ngei lo. Ka hmuhmi hnih khat tete he um i ti mi zei maw cu an fale khin dawt hlei an nei. Dawt deuhmi kha a thli te khan ti a thli te khan thli te khan thaw deuh le serh deuh dawt lo deuhmi kha vai pek lo ti bantuk. Zeitluk thla kan cam zong kha bantuk lungput kan neih chung cu kan fale cu an ṭha dah lai lo. Ṭhat a ngah lo cu te Pathian cu nan tuah ni ka zoh ti ṭung lo nan lungput ka zoh ti cu kha si lo maw? Asinain khai zawn ah khan ka von palh deuh. Lungput cu tuahnak ah ra. Cucaah phungthluk ah mu phungthluk a um mirang phungthluk ah na lungput a hmaan ahcun na tuahmi a palh kho lo te. Kan lungput a hmaan lo caah kan tuahmi kha palh lengmang cu. Kha cucaah cun kha he pehtlai in zeidah van chim ka duh tiah cun kan thinlung put a ṭhatnak ding hin zeidah a hau? Thla lawng te maw kan cam lai? Thla lawng te cam lo, inn ah i kawk lo, ti leng chuak lo bakin kum khat um hmanh na lungput kha a ṭha hlei thiang lai lo. Zeicah thinlung hi taksa si cu. Kan thinlung hi kan taksa si tikah khan atu tlawmpal te ka hmuhmi chungah hin zeidah um ti cun Pathian fale nih tlawmpal te kan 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 hmuh ning khi kan i palh ko rua te ka ruahmi cu thlarau lei kha kha usa kan pek. A ṭha tuk thlarau lei usa pek lo cun Pathian kan hlat ahcun kan nun man nei lo. Asinain a tam deuh cu taksa kha Satan kan puh. Kan taksa kha Satan lo taksa duhnak paohpaoh kha Satan kan puh dih. Zeicah ti cun kei cu keimah kuraing te hi ka ngakchia tein ngakṭah kan si tikah zeitluk in dah a har i ka thinlung hi a temh timi kha keimah nih ka ton cu. Cu tikah nuamhnak lawmhnak hnih timi um lo i tuarnak lawngte tuarnak lawngte a rat tikah khan zei tam tuk a kan ṭhih. Kan thinlung kha tam tuk a rawk. Khakha ka hmuh tikah khan zeidah chim ka duh ti cun kan taksa hi Pathian bia in hi kan taksa hi Pathian Thiang Thlarau umnak biakinn si caah hi kan taksa te zong kha kan conghhramh a hau ti kha tuizing ah chim ka duh. Zei ruangah lungput a ṭhat khonak ding ahcun kan thinlung te kha ai lawmhnak kha kan tuak ve hau cu. Khakha Satan lawng te kan puh awk si lo timi kha tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Zei ruangah te cun keimah ka hmuhmi te ka tonmi te kha retheihnak lawng te tuarnak lawng te kha a kum kha ka philh cang. Vanum par pa dula a zawt lio kha nan theih ko la hi sia cung le sia cio le upa deuh nih cun kha khan a thla khan kan congh i kha khan tlawmpal te piahtana khi a dang tete zong khi um te khin ka thluak bak hi a celh cang lo i khi zan ah khin hi ka thluak khi ti ka tawng hin ka lu hi a lin i ti thla zong ka cam kho lo khi thla ka cam ah khin cam awk ka hngal lo vai sau deuh ti ka ma cu ni hi a ka a hrut la ka hrut nga ka ti cu i mah tlawmpal ah khan Pathian nih lam a kan awn i kha khan khualte kan va tlawn tikah khan ka thinlung kha a fresh i a dam i kha khan a vong dam a vong dam i khi zei kan ti lai a fawinak cu Bawipa nih khan damnak a ka pek. Hallelujah. Mah ka khan khualtlawnnak ka thinlung te lawmhnak kha um hlah seh law mah khan nu atu mu nu upa deuh pawl an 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 sai khawh a ṭhih kan ti lengmang mi hi atu ka nu zong khi ṭhih cu cun cu ka nu khi zei ruangah te cun an rak tuar ning hi a mak tuk. Mah ah khan hi bantuk Pathian bia zong an thei lo. Cawnpiaknak hnemtu zong an neih lo te khan thla lawng te an cam Satan nih a doh hna tikah a tuar lawng te an tuar te kha an thluak kha ṭhih ko. Cu ruangah cun tuizing caan ah thazaang pek ka duhmi cu nu le nih kan fale ca thluachuah kaupi kan on khawhnak ding kanmah kha kan thinlung a dam a dam a hau. Hallelujah. Thinlung damnak ding ah cun zeidah hau? Kan thinlung nih a duhmi te kan taksa te nih a halmi te kha pek ve hau cu. Khakha fo mi tampi nih Satan kan puh lengmang cu. Kha tahchunhnak ah kan fian khawhnak dingah voikhat cu vai khi India siang ka kai lio khan piat khi piahtana kha mu a ngan tuk ka tin ṭan kha a ngan tuk te ka thluak kha fak ṭhan ka celh lo ca ka zoh zong ka zoh kho lo ka hi hi zawn hi a li nih a celh bak ka celh lo cu lio ah cun Pathian nih keimah kha a ka cawnpiak zeitindah a ka cawnpiak te cun kan siapa nih a kan cawnpiak e kan siapa nih a kan cawnpiak i Vulei cungah hin ti mifim pawl nih doctor pawl nih khan research an tuah i nu hi an chan sau pa hi an chan tawi deuh a ti. Pa pawl hi zei ruangah ti cun an thinhon zongah bia hi an chim lo. An inn an inn te khan mah an inn ah khan an thluak thahri kha a cat a cat i zawtnak rungrul pakhat khat raifanh ti bantuk a luh tikah khan an thluak thahri kha a khanmi kha a tlawm cang te khan an thi colh lengmang ti. Cucaah cun nuhmei hi an tam ee ti pahmei hnakin nu hi zei ruangah dah an chan sau ti ahcun nu cu an thinhon an i sum duh bak lo an holh an holh chi an ṭhuat chi an ṭhuat chi kha bak khan an thluak thahri kha dam ti si cu nate khan ti kha ti zai thluahmah kha cu thak an pekmi hna si lo natein zeidah chim kan duh ti aw mah khan zeidah a chim rih ti ahcun keimah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Hnih hi damnak, lungdamnak si timi kha a chim. Khakha sibawi lei nih an va cawn chinmi kha a kan chimh cu. Kannih cu Pathian mi thlarau mi cu hnih lo ding pungsan kan ruah cu a hni ha ta tuahmi tla khi Satan kan ti cu a si lo. Kha hna khan zechiat hi ṭihnung deuh. Kan fian khawhnak ah Bawipa in thluachuah kan pe seh. Zechiat hi thluachuah phittu si cu. Cucaah cun zeidah a hau? Hni pah zong a hau cu. Hni hi Satan si lo. Amah le caan te um. Kha ni khat ah hin te rak ka ngai thiam a minute ka philh minute panga ti za ti dak. Cu na hni lengmang ahcun ti a lulu mah kan hni ah khan kan i lawmh i kan hni ah khin kan kan thinlung kha a rak dam ti cu. Kei hi ka ka bo ah khi lungre theih harnak lawng te si te hnih timi he ka ngei lo tuk theng lo. Khat le cangka te kha chan sau na duh ahcun ti hnih lengmang a ti. Ka khan a keimah hi ka hnih dah lo i ka lungre theih peng ca si lo maw hi ka lu zong fak hi ai keih lo ka ti ka khan. Vei kan sian ah khan hatah thiam tukmi mangpu timi um more pa ka khan mangpu zaangfahnak ten capo rak ka sai piak tuah ka ti ka khan mangpu nih khan vei hatah he hei tuah he ka hnih chuah hnih khawh kha ka vai zong ka hni lengmang. Zei ruangah tiah cun kan taksa hi dam seh chan sau seh ti kan duh cun thla lawng cam lengmang lo vitamin nei lo cun chan tawi ko lai cu si lo maw? thla zong kan cam lai. Pathian nih a kan pekmi kanmah le kan herhmi te kan ruh ca a herhmi ruh damnak ding cun ruh a herh ruh ca a ṭhami vitamin ei hau cu thinlung a damnak ding thinlung ca a herhmi vitamin tuh hau cu si lo maw? Khakha fawh kan ni nih cu a caan caan a Satan lawng te kan puh cu. Ti lawng bak ding rawl ei hlah law sau na nung lai maw? Na nun zong ah rian na ṭuan kho lai lo, na it lai donghnak ah cun na thi ko lai. Cucaah cun zeidah chim ka duh? Kan tha ṭhawnnak ding rawl ei hau. Kan thinlung a damnak dingah kan thinlung ca a herhmi vitamin kha tuah ve hau. Cun cu he a pehtlai cun ah atu zong ah hin kei cu tahchunhnak ah ka lungre kan ngakchiat lio ah lungretheihnak he a ṭhangmi ka si tikhin tu thawngpang chia te hna theih ka celh lo. Cucaah cun na hnalung a dam lo na thei ko nai Facebook na zoh peng i khi a herh lomi khi i mu ngaihchiatnak thi lonak tam tuk na zoh ahcun zeitluk na lungsi na din zongah khan na hnalung nih ai kaih lomi kha na zoh peng ca khan na zual chin thluahmah ko lai. Cucaah cun ti hnalung a dam lomi cu zeidah kan thei kan duh lai ti cun a ṭhami kan mit nih kan hmuh tikah kan thinlung a damnak Dr. Hla Min nih a rak kan cawnpiak i Kalaymyo DC conference ah zei a ti te cun hnalung yoka ngeimi nih cun ti sizung te hna khin va kal hlah ti zei ruangah sizung ah cun a kio a rakmi ayo timi a thimi te hna kan hmuh cu zeitindah si lo maw a dam khawh lai. Hnalung yoka ngeimi nih cun ramlak ah va kal u law thingkung le pangpar le rampi kha va zoh u ti cu mah na hmuh tikah khan kha na hmuhmi na mit ah khan na thinlung kha a dam lai ti cu khakha tuizing ah hin keimah nih nitin te ka tonmi si ca hin ka sia herh i nu kan ca siseh pa si zongah lungretheihnak a tongmi hnalung a ṭhihmi pawl ca hin vai sazama cu ka si lo na mu pahnih khat te ka theihmi hi ka sia herh. Zei ruangah ka nu kurai hi a thluak a ṭhih cang. Harnak sau tuk an rak tuan tikah an ca lawmhnak hi ngaw te hmanh taksa lei an rak hmu lo. Thi lo cun zeitindah an um lai? Kha zaangfak tuk an si lo maw? Cucaah nangmah keimah nih atu chan ah a theimi nih cun a ṭhami hi kan cawn hau cu. Hallelujah. Kan theih lo ruangah fawh nu tampi hi kan rawh cu. Kan fale cungah ṭha seh ti kan duh tuk ko. Kan thin kha a rak harnak sau tuk hlan lio nu keimai chan i a cunglei paohpaoh cu sifak lo le rethei lo an um lo, khuate rianṭuan lo an um lo, an rak tuar tuk. Cu buin zan ah nang hnuk an din, chun a rian an ṭuan. Zeitindah an thinlung cu raw lo an um lai? Mah ca khan mah pawl kha bantukin kanmah kha kan va rawh ve nak lo hnga kha theih a hau. Cucaah phungthluk bia a ngan pali a hme 23 ka von relmi ah khan Mirang ah cun zeitindah a ti ti cun na thinlung kha ti na thinlung kha teimak tein veng a ti cu. Ṭha tein veng a ti. Ṭha tein veng ti kha a sin ko nain teimak timi kha ka ruah lengmang tak hin kha na thinlung kha teimak tein veng a ti. Na lenglei hi teimak tein veng a ti lo cu. Na thinlung kha ti Pathian duhmi a ṭhami a chuah khawh nakhnga kha teimak tein na ven lai ti cu. Teimak te timi cu teimak cu a fawimi si lo cu ka chim ṭheo. Thil fawi te teimak hau lo, lakphak ti din ah teimak zong hau lo. A harmi a fawh teimak hau cu. Thil har tuah cun teimak hau, teimak lo cun thil har tuah kho si lo. Teimak tein kan ven ahcun zeitik ah dah kan ven lai? Kan thin a hon lio te hna ah, kan lung a fah lio te hna ah ven a hau cu. Khakha na ven ahcun ti kha khan ti mah na thinlung kha ṭha tein na ven ahcun ti kha kha Bible ahcun mu siloin study Bible zei a ti ti ahcun na thinlung kha teimak tein na ven tikah ti thluachuahnak a um e ti cu. Hallelujah. Thluachuahnak a um i cun zei a ti? Cui thluachuahnak nih cun ti Pathian sunparnak a langhter ti cu hallelujah. Thil khuaruahhar tuahnak lawng Pathian sunparnak a lang lo cu. Nangmah le nangmah, keimah le keimah kai uk khawh tikah hin Pathian sunparnak a lang cu. Hallelujah. Kha i voikhat cu i Falam ah khan i DCTV ah khan a rak kalmi nan um maw um lo dak Dr. Aung Bang kha i thawngṭha chimtu speaker ah an sawm kha khan ka sia kha her tuk nau ka pawi lio si nate khan ka kal ve ko lai ka ti ka pawpi thaw cun e vanram parpa nih khan sakela ka phir kan kal cu cun zeidah miaknak pakhat te ka hmu te cun Dr. Aung Mang nih rak kan cawnpiak i hawi ṭha hi a tlawm na lei pathum nai chiah hau te mah khan a kalmi nan um um lo dak hawi ṭha hi pathum nai chiah hau e te zei ruangah dah minung mah le mah thahnak te hna a chuah thluak te hna a thi mu tuan a fim ko mi a donghnak ah an hruh ti bantuk kha zei ruangah te cun yin phun a hmang lomi pawl khan si e te midang yin an phut hnai lo tikah an lungfahnak an tuarnak kha an i in peng mi zeimaw cu kha yin phut hman lo kha ka sining kha an ka theih lai ti bantuk uahnak zong in a ra khomi si lungkhawnnak an kha kha si lo khatin si lo siangpahrang hmanh a cian petu loin rian a ṭuan kho lo ti si cu cucaah cun hawi ṭha kha pathum na ngeih hau ee ti na lung a fah i na celh lo tik i na yin na phunh tikah aan khan sapitu maw cun nai lawmh tik zongah aan lawmhpi khotu a ṭhami i yin phunh hi a rak herh. A pakhatnak ah Pathian kan chimh lai. Kan lungfah mi zeimaw nih cun minung chimh cu mual a pho an ti kha zong kha a hmaannak tampi um nain thil hi kanmah nih kan tonmi lawng hi mi kip ca a hmaan dih ti phung zong si lo. A hmaannak um ve bantukin minung chimh a hmaannak zong um ve. Pathian zong kan chimh lai. Tahchunhnak ah minung chimh awk ṭha lomi um hnga mu phundang Pathian kan chimh lai. Cun Pathian kan chimh lai i Pathian nih khan aw i a hnemhmi zong um lai nain minung hmang i a hnemhmi zong um cu. Pathian nih na nupi hmang i aan hnemh caan zong um lai cu. Pathian nih kan pa hmang i a ka hnemh caan zong um. Cucaah minung chimh bak hlah, Pathian lawngte chim ti zong kha Pathian cu kan chimh bak lai asinain minung zong kha kan chimh caan um lai. Nain a kan daw lomi pi kha na lungre theihnak kha va chim kan ti lo. Aan daw bak, hi cu a ka dawt bak. Harnak ka ton ah ka chimh tikah a ka theihthiam i a ka hnemh khawh timi minung kha khai sinah khan David zong harnak a ton ah Samuel sinah khan a va kal ko cu Prophet Samuel a va chimh ko cu Salomo Saul nih thah ding a dawi lio ah khan cucaah cun zeidah chim ka duh tiah cun khai i kan yin kan i phunh tikah khan te kan thilrit kha a kan chawn. Cucaah phungthluk bia chungah mi hrut na komh ahcun na hrut lai, mi fim na komh ahcun na fim lai a timi kha hawikom kha. Cun Korin kuat khatnak a ngan hlei nga a hme 33 ka palh le rak ka ngaithiam Korin chungah khan zeidah kan hmuh te cun hawi ṭhalo nih mi ṭha a hrawh ti kha nan hngal lo maw a ti cu. Cucaah cun hawi ṭha kha a rak hau. Kan thinlung a damnak ding zongah khan mu hawi ṭha kha a rak biapi tuk. A ṭhalomi kan chimh hna i cian ṭhalo a kan pek sual ahcun kan lungfahnak kha zual chin. I cucaah thinlung kong te hi kha te kha a hramthawk ah khan sau deuh tein von chim ka duh. I kha cui kan thinlung a dam i kan thinlung kha a hmaan tikah cun thla kan cammi zong kha Bawipa nih thluachuah a pek tikah na hmur na ka khan fawh midang ca a ṭhami bia kha chuak cang lai cu. Hallelujah! Kan thinlung a dam lo ahcun mu nan ka zumh lo ahcun va test u. Thla na cam dih ka zong khin na thinhon lio ah khin mi thluachuah na pe kho ma pe kho hlah. Pek a ngah lo cu te kan thinlung cu pei a dam lo cu ai lawmh lo cu. Cucaah cun kha kan thinlung damnak dingah khan pakhat te ka van chap chih ta la a rau deuh ko nain ka i atu keimah cu a caan caan ah khin lungfahnak pakhat ka ka ton te khan vanlung parpa kha ka chimh colh. Pathian zong ka chimh, vanlung parpa zong ka chimh i khan khi a caan ahcun kei cu tiva kal ka duh ka duh ngai cu. Khakha mi zeimaw nih cun ti thlarau lo zong an ti ko lai, thlarau lo zong si ve ko kho men. Natein keimah kei ka taksa ca khan. Tiva ka kal ah hin kai nuam ngai cu. Kai nuam i ka thinlung bak hi a dam. Silole sakta ti bantuk khin a ka tlunpi kan tlung. Cycle kan i cit i kan tlung i thingkung le rampi ka hmuh khin amah teng ka lungre theihnak kha tlau thluahmah. Khakha Bawipa nih ka ca khin damnak ah mu khi khati ka ti tikah i thisan ruah fawi te natein tuizing ka chimmi hi keimah ka hmuh kho tuk te kha siaherh tein khi vai ka chimmi si. I zei ruangah khua hi ka ruah lama kan taksa hi Satan si lo cu Pathian thiang thlarau umnak si ca kan taksa dam ah faw na taksa dam lo ahcun thlarau ka ṭhawng a ngah lo kan taksa dam ah faw thlarau zong kal khawh si cu kan taksa dam hmasat hau kan taksa dam tikah Pathian rian zongah khan kar kan hlang khawh mah kha kan thinlung ah khan a rak um dih minung kan pum hi te kan thinlung nih a uk dih te Market kal dingah na thinlung ruah hmusat loin ruah lo pin phuk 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 na kal lai lo. Na thinlung in na ruah hnuah tangka nai lak i sa ka caw lai, ar maw vok sa maw tiah kan kalmi si cu. Kan thinlung nih uk dih, atu cu ka it cang lai, atu cu ruah ei cu. Kan thinlung nih uk dih. Mah kan thinlung kha a dam hau. A hlei in nu thinlung a dam lo cun nangmah pakhat na rawh ahcun na fale vialte pei rawhnak lam ah na kalpi hna cu an paam tuk lo maw? Thinlung a dammi nu nih a fale cu a ṭhami lam ah a hruai khawh hna cu. Pa si zongah i ai sign tuk cu si lo nain Ruth kong te kha von chim ka duh. I Ruth hi a va nih a thih tak i a fawinak in a te saih ka chim lai lo. Nain Ruth a thinlung put te kha tuizing ah von langhter ka duh. Ruth cu A va nih a thih tak ko nain a va i a nu Naomi kha cawm dingah ai tim cu. A, nu, a pasal i a nu Naomi nih kha kei cu tizan hmanh ah va ngei ning law ka fa ka hrin zongah nan hngak kho lai lo. Cucaah cun nannih cu mino te nan si, nan umnak ah rong um u. Moab ram ah hin kei Bethlehem khua ka kir lai. Na, pasal dang run nei u tiah lungtling tein Naomi nih a ti hna cu Ruth le Orpah kha. Zeihmanh piahtana um lo. Ruth le Orpah ca khan thluachuah an sunghnak ding zong um lo. An pai nu Naomi nih khan lungtling tein a chiah ta hna. Sihmanhsehlaw Ruth a lungput ah khan zeidah a hmuh? Mah a pasal i nu Naomi kha an pa nih a thih tak. A fapa a ngeihmi hna pahnih nih an thih tak fawn. Keimah nih ka zoh lo ahcun ka nu hi cawmtu a ngei lo ti kha Ruth nih a hmuh cu. Hallelujah. Kha kan lungput a dam ahcun a ṭhami tuah khawhnak thazaang a um. Lungput a dam lo ahcun a ṭhami hi tuah kho si lo. A chiami lawng te tuah duhnak ra cu Satan nih khan fawi tuk in a kan tei cang cu. Cucaah cun Ruth nih cun a ca ruahchannak um lomi a fapa nih a pasal nih thihtak cangmi a pasal nu bak kha cawm dingah ai thawh. Anih cu zum lotu a si. Naomi cu zumtu Judah mi si. Natein na Pathian kha ti ka Pathian a si ve lai. Na thihnak ah ka thi ve lai. Ṭhen dingah ka lem hlah. Hi hnak fak deuh zong Pathian nih ka cungah tuah seh ti. Zei ruangah ti? Hi ka nu hi keimah nih ka zul lo ahcun a fale a pasal nih an thih tak cang timi kha Ruth thinlung ah um. Hallelujah. Kan lungput a dam ahcun thluachuahnak lam hi thim khawh si. Khai tikah khan Ruth nih khan Naomi a zulh. Naomi nih khan aw hi nu hi cu um ai tim lo ti a theih ca khan a thlauh cang lo i Naomi kha a va zul. I Naomi he Bethlehem khua an va tlung. Ka chim ṭheo. Pathian nih hin mu a ṭhami nai tinh le cangka te hi na ca hin khua-awng tonnak lam a tuah ve cu. Hallelujah. Kha zeidah a tuah? Naomi nih vai a tawinak ka chim ko lai mu ka duhmi te lawng. Naomi nih cun zei a ti tiah cun hi ka fanu ca hin thil ṭha tuah lo maw ka um hnga a ti cu. Aw khai hlan ta khan Ruth kha famua suat ah mi lo ah a kal. Pathian nih zeitindah lam a hruai tiah cun Ruth a lungput kha a hmaan caah Pathian nih mirum pa Boazah lo ah kha a hruai diam ko. Hallelujah. Kan lungput a hmaan ahcun mu Pathian nih hin faw ei ka umnak hi mi nih an chim ṭheo ka theih Laimi nih Vulei cungah Kawlram hi sifak bik, Kawlram ah Laitlang sifak bik, Laitlang sifak biknak ram ah ummi an ti ṭheo a hmaan. A sifak bikmi ram kan um zongah mu kan lungput te hi a ṭhat i Pathian ai lawm ahcun hi hin fawh. Khoi ṭhatsaram na phanh zongah thluachuah cu Bawipa ta si ko. Hallelujah. Khai ca khan Ruth ca khan Pathian i khan Bozah mirum pai lo ah cu a hruai ko cu. Hohmanh nih an chimh tiah Baibal a um lo. A va kal i a va chuak ko. Zei ruangah Bawipa pei a cung ai lawmh cu. Khai tikah khan khai hnu ah khan hau lo ah dah na va kal ti cui cui lo ah ti kha Naomi nih a ca thil ṭha tuah lawm ma ka um lai i ti tikah khan zeidah a chim ti cun mah na va kalnak lo ngei pa Bozah nurum pa kha kan rualchan nai a si. Cucaah cun tuizan hi fang zap zan si lo ah fang a zap lai a riak lai cah khan i kholh na thil lakah a ṭha cem i ti law thiang tein i ṭamh law sathau i thuh law na va kal lai i zan ah a ihnak ah a ke hram tah na va it lai a thli tein ai hlau i bia an hal tikah na salnu Ruth ka si na va ti lai i tuah dingmi cu amah nih theih ko lai i ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. I cui kong tah zeidah ka thinlung um ti cun nawl ngaih kha rak biapi tuk. Kha Ruth ca hin a har tuk cu si lo maw? Nu nih va kal i pa a puan vai zawn cu a har tuk natein a nu Naomi nih a chimhmi kha ṭha tein a tuah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nawl a caan caan ahcun ti keimah zong hi ka si cu vanlum parpa hnakin keimah ruahmi hi a ṭha deuh ti pungsan i um ka hman tikah khan Pathian nih duh lo. Amai nawl ngai ning ka ti kai sung phiat ahcun a va a va ṭha theng lo ti ka ruahmi zongah khin thluachuah um ko. Hallelujah. Kai ca khan e chim ah a sau deuh lai ca mu cu zeidah chim ka duh ti ahcun kan hnak hi Pathian nih a chiahmi kan lu deuh kan cung deuh minung cung i nawl ngaih te zong kha Ruth nih nawl a ngaih tikah Boaz nih cun ai Ruth nih a va tuah Boaz puan a vai zong Boaz ai hlauh tikah hodah na si ti tikah na salnu Ruth ka si ee na rualchan nai ka si caah ti Bible kan zoh tikah ti khi khi a phung lo ning in Ruth nih tuah lo cu Judah mi pawl cu an pasal le nih an thih tak hnai tikah an rohmi an nupi kha an pasal unau nih ṭhit ṭhan si cu mah ca khan Ruth i a pasal cu an pahnih tein an unau an thih tikah khan an rualchan nai mu Naomi a rualchan si cu Boaz kha kha a phung ning tein tuahmi si i Boaz nih zei ti tiah cun ka fanu na lungre thei hlah na duhnak cu kaan tuahpiak lai zei ruangah nangmah cu ka khuami nih mifel na si kha an theih ti hallelujah kha mifel na si kha an theih tlangval sinah siseh upa sinah siseh patung sinah siseh na fel kha an theih caah na duhnak kan tuahpiak lai a ti cu hallelujah zeidah chim ka duh nawlngaihnak ah khan thluachuah a um i cucaah ka chim ṭheo ai keih tuk zong si lai lo nain chungkhar kong he pehtlai in tar kan neihmi kan pa le kan pu le kan nu le kha an chamhbaunak a tampi zongah khan dawt khawh kha thluachuah a si timi kha mu kha i ai pehtlai tuk cu si na lo khan ti bia le lam phan ah khin mi zeimaw cu ti kan vong fim i kan vong caan von thiam tikah khan pi le pu nu le pa a tar deuhmi nangmai bia cu keimah ka theih deuh ti bantuk lungput kan nei cu khakha thluachuah si lo Satan hlennak si. Zeitluk na fim zongah zeitluk i ka va fim zongah khin kan nu le kan pa kha kan nu le kan pa hna kan kan fim hlei lo cu an mai fa pe kan si cu lo an thlawh zongah ca an re kho lo zong an fa kan si an fa cu anmah hna kan kan fim lo anmah kha kan let in an fim deuh thotho. Cucaah cun anmah kha dawt ding upat ding i ka palh le rak ka ngaithiam atu thlarau ram kal Pathian lei ai pemi ka hmuhmi tete hin ti kha bantuk nu le pa le pi le pu le upat zei rel lo he Pathian i hman uar tla hi kei cu a ṭha ko na ten ti a hnu ca ṭihnung ka ti. Thisai a kan hringtu kan nu, kan nu le kan pa le kan pi le kan pu ca hin a si kho chung tein vai kan kan neihchiah nih a tlinh lo hmanh ah kan ti khawh tawk te khan dawt kha thluachuah a um timi te kha bia ai von chim chih ka duh. I cun a donghnak ah von chim ṭhan ka duhmi cu lungput Adam i lungput a hmaan dih hnu ah cun kan va palh sual zongah hin David siangpahrang kha khoika dah kan hmuh te cun kuat hnihnak Samuel chungah khan mu David hi a palh dan hi a pin ngai. Naten a mak tukmi cu ka chim ṭheo. Pathian nih ka thinlung putu ka duh bikmi te a min sullam te khin ka uar bikmi ka duh bikmi ti bak si ko. Nain David a palh maw palh? Solomon hi a fim cem amah tuk fim vulei an um lai lo. Hi hnu zongah hi hlan zongah ti se nan ti a sualnak pi zong kan thei lo na a donghnak ahcun Pathian duh lomi thil a tuah Pathian nih khan a hlawt ti kha kan hmuh. Asinain David cu Pathian nih ka thinlung putu a ti. I zeidah cu zawn tah van chim ka duh ti ahcun voikhat cu a fapa Absalom nih a ṭhutdan a cuh. Tuak u, hi ka ruah tikah a fak lai ning hi. Mi rak doh khi cu a phung si vulei cung phung. Mah le hrinmi, mah le thisen a chuakmi minung nih i doh sawsawh si lo cu a siangpahrang ṭhutdan bak fo a chuh khin i a zamtak cu. Zeitluk in dah a tuah nan thei maw? A nu chun le vialte kha a cian petu pa nih khan na pa nihin ni hin a nu chun le he va ipi hna law Israel mi nih khan khai min chiatnak an hmuh lai tiah a cian a pek te khan a pai nu chun le hmanh a ipi hna. Zeitluk in a pai ca a fak lai. Mah lio theng theng ahcun zeidah a si rih? Saul cithlah a simi Simei nih chiat a ser rih. Nangmah mi ṭhalo pa Saul chungkhar na thah dih hna cah khan nangmah kha Pathian nih dan an tat va thi ko va thi ko thih dingah nai tlak a ti hetchet lung in a den pah e ti. Mah lio tak khan David lungput te kha ti a mak tuk. David nih zei ti tiah cun Zeruiah fapa le pahnih mu Job ana Job a ralbawipa le a naupa nih khan hi uico thi cia nih hin maw kan siangpahrang hi chiat an ser kan hong kal la alu kan tan lai ti dai tein um u ti hna. Zei ruangah Pathian a sining ai theih cu mitling lo ka si ti ai theih cu hallelujah. Cu zawn tah zeidah ka thinlung um te cun mi chambau ka si ti kan i theih tikah hin Bawipa i lawm. Hallelujah. Kan tling lo cu hohmanh a tlingmi kan um lo. David kha a chambau mi ai theih ca ti phu ka si ti ai theih ca khan zeiti hmanh ti hlah u Bawipa nih fial seh law kan theih ṭung lo. Bawipa nih va kal law David kha chiat va ser ti seh kan theih ṭung lo. Ka serh ko seh. Nain zei a ti a von peh sihmanhsehlaw ti nihin ni chiat a ka sermi hi Bawipa nih a ka zaangfah ahcun hi ka harnak chung hin a luat zong a ka luatter ṭhan hnga a ka luatter ṭhan ko lai tiah David nih a von ti ṭhan cu. Pathian nih kan sual ruangah harnak a kan tonter tik zongah hin Bawipa ka sual khe ṭung mitling lo ka si ti kan lung kan ṭhum ah hin Pathian nih a kan zoh sawh lo. Hallelujah. Cawisan ṭhan ding hin Pathian cu ready si kha a si ko lo maw? David cu a rau lo. A siangpahrang in a ra kir ko cu te. Absalom cu khoi a sam kha thing nih a nger i kha khan David ralbawipa Job nih a va hmuh i fei na khawh i a thi ko. Zeidah chim ka duh tiah cun lungput a dam tikah hin thluachuahnak lam kha kan kawl khawh timi kha nihin ni ah hin a hmaan dih lai ka tinak cu si lo nain Khrihfa kan nunnak ah a herh ko ai tel ve timi hi ka hmuh. Atu lio kan boruak hrimhrim ah hin cun a hlei in keimah khi ti kei cu tlawmpal te ka lungre theih thawngpang chiak ce cu ka theih khin khi ka umtu khi zeitin dak khi a har tuk. Khai tikah khan mi zeimaw cu ti Pathian thei lomi tla cu eidin nih an har lai, rian nih ṭuan khawh si lo, zawtfah te hna an ton, si cawknak te hna, vitamin A te hna an i cawk kho lo cun lungrawk i thah fawi tuk cu si lo maw? Mah lio ta cun a hlei in zumtu Pathian fale cu a pakhatnak ah Pathian kan chimh lai. Cun a pahnihnak ah pakhat le pakhat a ṭhami bia in thazaang kan i pe lai. Hallelujah! Hi ka bia te hi midang ca a ṭhahnem lai maw? Hi ka bia nih hin midang ca tluknak si lai maw ti te kha kan tuak lai. Cucaah cun phungthluk bia a ngan 13 a hme pathum ka relmi zong khan zeidah kan hmu ti cun na biachim kha te a bia ai sum khomi nih cu a nunnak ai ven a ti cah khan mi nunnak hi kan bia hin ven khawhnak zong a um timi kha von chim ka duh. Mi lungre a thei liomi te hna kha a chiami lawngte thawngpang chia kha kan chimh chih lengmang ahcun khi a dam kho lai lo. Asinain a dam lomi cungah khan kei cu nai zongah khan ka chim keimah ka hi hmuh ning te ka zumh ning mu. Ei a caan ahcun kan ram cu hiti hin a si lai a rawk beh te ko lai. E cuti cu ne khi caan a dong cang e khi vulei cu an ti khakha Bible he ai kaihmi si ve. I asinain kei cu keimah ka zumh ning ta hin mu zia Pathian mi fa nih thla kan cam i Pathian mithmai kan kawlmi cu Bawipa nih a lakka siter lai lo ka ti. Hallelujah. Ni ceu dawh kan hmu te ko lai ka ti. Kei cu vai caan dong tuk cu chim awk ṭha lo. Jesuh nih keimah hmanh nih ka hngal lo ti ca a duh le thaizing dong ko lai, duh le hi nu saupi zong rau ko lai. A dong tikah dong ko seh. Sihmanhsehlaw ka ca khin beidonghnak khi vulei hi a sual peng lai hi ti hin kan ram cu a ṭha kho lai lo ti bantuk khi ka lung zong um lo, a chim zong ka chim lo. A ṭha te lai ka ti. Hallelujah. A ṭha te ko lai. A ṭha te lai i prophet tampi nih prophet an rak piuh cang. Lairam cu Pathian nih thluachuah pek lai. Vulei cung hmanh ah minthang ah a ser lai an ti cah Lairam cu Pathian nih a sersiam hrimhrim lai timi bak kha ka thinlung ah um. A caan zong phan te ko lai ka ti. A rauh le tuan belte cu ka thei ve lo. Cucaah cun khai kai ruahchanmi te kha kha keimah le keimah te he tha kai pe. Ei a ṭha bal lai lo, a rawk beh ko lai timi hi ka thinlung zong a um lo, a chim zong ka chim dah lo. An chim zong ah kha bantuk kha ka ngai huam lo. Caan dong cu a dongh tiah dong ko lai nain mi tampi lungre theih lio ai kan ram cu ṭha bal lai lo mah ti hin Bible bia si a dong beh ko lai, a rawk beh ko lai ti kha mi cah thazaang si lo. Midang cah thazaang a ummi bia kha zumtu nih cun kan chim ding kha kan rian si. Sihmanhsehlaw tahchunhnak ah ah kan sual kan i ngaihchih hau, thla kan cam hau ti bantuk kha cu phundang si mu. Kei ka ti duhnak cu hi bia sawsawh ah khan thachiatnak lawngte chim kha vai i Pathian fale kan rian si lo ka ti. Kan thi tikah kan thi ko lai asinain kan nun chung cah cun midang cah thazaang ummi kha kan chim lai. Hallelujah. Cucu zei in dah a chuah lai? Kan lungput a dam tikah khan mah bia ṭha, holh ṭha le midang cah thazaang chuak lai. Kan fale cah thluachuah mi nu kan si lai. Kan hawikom cah thluachuah mi nu, thluachuah mi pa kan si lai. Cucaah lungput ṭhat lo hi ṭih a nung tuk. Biatak a phi ka chuah kho lai lo nain tuchun ka chimmi khan nanmah ten nan i fiang pa cio lai te ka ruah. Cucaah cu a donghnak voi donghnak voi hnihnak ah khan ka thinlung hin a um tuk. Zei ruang ah dah minta le mintami khi kan uar hna tiah cun an i dawh ca si maw? An i dawh caah uarmi khi cu ngakchia zei hngal lo an si lai. Upa lungfim nih cun zei ruangah dah minta le mintami kan uar tiah cun an lungput an ṭhatter hna cu director pawl nih thil ṭha an tuahter hna cu. A fawinak in tapung ti ko sih misual pawl khi zei ruangah dah kan huat hna tiah cun an muichiat ca si lo cu. An hrokhrolter hna si lo maw an director pawl nih khan lih an chimter hna, mi an thahter hna, mi thil an firter hna, ṭhat lonak lei an lungput kha an kalter hna tiah fawh video kan zoh khan anmah an si lo nain director idea bak kha a ṭha lomi kha kan huat ko cu. A ṭhami atu chan cu a mak tuk video kan zoh khin mintami hnakin a yan nu khi an dawhter deuh, misual nu khi an dawhter deuh, mintami tu khi a muichia deuh te hna khi an tuah. Zei zeidah an langhter? Lungput ṭhat kha a ṭhami kha zum lotu hmanh nih an ṭhatter cu an langhter cu mi cawhnawk dingah. Cucaah Pathian fa nangmah keimah nih cun zeitluk in dah lungput a biapit, zeitluk in dah thinlung hi dam a hauh si lo maw? Cucaah cun tangka kan neih lo zongah hin a caan caan ahcun Chungkhar lawmhnak te zong tuah hau cu. Mi zeimaw nih cun ti tahchunhnak chungkhar picnic kal te hna Satan ti zong an ti hnga. Asinain Satan lei kal zong um ko lai nain Satan lei kal si lo khan kan nupa farual te kan dam i kan i dawt i Pathian nih a kan dawtnak te kha kan i lawmhpinak Bawipa thangṭhatnak ding khan si kho sehlaw chungkhar in ti chungkhar picnic te i lawmhnak kan fale an duhmi te zong kha kha nang zem na duh a duhmi te zong kha voi khat voi hnih te cu voi khat cu vanum par pa nih khan thla cam mu law Pathian cu saduhthah pek kho si nan saduhthah ba an pek hna lai te kan ti cu ka kan a kan hal cio an chim cio kha kha ka ka keimah nih khan biatak maw ka ti biatak a ka ti kha biatak si cun kei cu varisa ka duh kan ti varisa ke ka duh tak cu varisa ka duh ka ti ko hi khan thla cu kan cam cu kha cam ko kan cam i amak tuk mi cu ruah lo pi bak khan voi khat kha pa kung nih khan cu cu ei pi khin a hon put i zei si hnga kan ti U u vari sa duh tuk kha ka ti hi vari ka thang nih vari pali aw i chun cungah ka pi le pahnih ka pek ta hna nan nih hi a lian cem nan si kan nih hi hmanh hi a hme deuh si ti varit pi hlipi bak cu hon kan pek ko hallelujah cucaah cun zeidah chim ka duh ti cun kan chungkhar te khi voikhat voihnih te kan thinlung saduhthah te zong kha yin i phun i kan tuah i kan ei ṭi tikah khan kha te zong kha kei cu damnak pakhat a rak si ve timi te kha mu von chim chih ka duhmi si. Kai lawm tuk, saupi ka chim i vai Vanlawng parpa nih online thawngṭha chim cu sau tuk ngai an duh lo, sau tuk na ngai ahcun in phih kan di lai ka ti ka kan a sau le sau lo zong ka thei lo i nihin ni ah kan palhnak zong tampi um lai. Kan palhnak ummi Bawipa le nanmah nih rak kan ngaithiam u law kan chim khawhmi kan thinlung a dam i kan lungput te hi Pathian duh ning in kar kan hlang khawh nakhnga Bawipa hna tlaknak mah cun kan zapi ca thar in thluachuah kan pek piak ko seh.